Şu ara bu tür hastalar çok geliyor. Söylediğiniz tabloyla gelen çok sayıda hastam var. Genelde bunlar çocuğu olan aileler, yani kreşte, anaokulunda, ilkokulda başta olmak üzere okulda çocuğu olan aileler ya da işte okul çocuğuyla teması olan büyükler olabiliyor. Torun vesaire, komşu ya da yakın akraba, yeğen vesaire olabiliyor. Bu tür kişilerde sık sık tekrarlayan solunum yolu enfeksiyonları var. Yani neredeyse biri bitmeden diğeri başlıyor. Bir iki gün arada düzelir gibi oluyor ama ardından tekrar semptomlar var. Çok ağır bir tablo yok dediğiniz gibi. Genelde ayakta atlatıyorlar ama sürekli bir burun akıntısı var. Sürekli bir boğazda kaşıntı hissi, ağrı var. Sürekli vücutta kırgınlık, halsizlik, hatta sırt ağrıları tanımlıyorlar. Sinüzit tipi yüz bölgesinde, alın bölgesinde ağrılar var. Böyle çok ateşli bir tablo yok ama öksürük çok belirgin. Öksürük daha çok rahatsız edici olan o. Bu iki şeyden olabilir. Bir, enfeksiyonların tekrarından olur. Yani çünkü tek bir virüs yok şu anda. Dolaşımda olan çok sayıda virüs var. Grip, influenza var, parainfluenza var, rinovirüs var, RSV var, adenovirüsler var şu anda, Covid var, Covid dışı diğer koronavirüsler var. Yani pek çok solunum yolu virüsü şu anda dolaşımda. Dolayısıyla hani okullarda özellikle bunlar çok kolay birbirine bulaştığı için okullardan da topluma yayılıyor ve bir enfeksiyon bitmeden diğeri üstüne eklenebiliyor. Böyle bir tablo olabilir. Veya bunun dışında bizim daha çok gördüğümüz enfeksiyon sonrası uzamış öksürük ya da bronş aşırı duyarlılığına bağlı semptomlar görülebiliyor. Bu da aslında hasta şöyle diyor: ben iyileştim, aslında iyiyim, hani grip zamanındaki gibi değilim, ateşim yok, halsizliğim yok, hani iştahım düzeldi, ağrım sızım kalmadı ama kuru bir öksürük var, rahatsız edici bir öksürük var, gün boyu nöbetler şeklinde rahatsız ediyor, gece öksürükten uyuyamıyorum, işte gidip salona yatıyorum, konu komşu sesimi duyuyor, o kadar fazla öksürüyorum diyor. Sosyalleşmesini engelliyor, toplum içine çıkamıyor, insanların arasına karışamıyor. Çünkü şu sıralarda hani herhangi biri yanımızda öksürürse hepimiz ister istemez duyarlıyız. Yani acaba bana da bir şey bulaştırır mı diye. Öksüren kişi de bundan rahatsız oluyor. Aslında bu hani bir bulaşıcı hastalığa ait öksürük de değil. Post enfeksiyöz öksürük dediğimiz bizim enfeksiyon sonrası hava yollarında ortaya çıkan aşırı duyarlılığı neden olduğu, bir nevi astıma benzer bir tablonun neden olduğu öksürüktür. Bu inatçı bir öksürüktür ve klasik alıştığımız böyle öksürük giderici şuruplarla, haplarla geçmez, öksürük tedavileriyle geçmez. Halk kendi arasında buna işte bal, işte ıhlamur, adaçayı, ne bileyim zencefil, karanfil, zerdeçal vesaire gibi bir takım bitkisel kürler uyguluyorlar. Maalesef bunlara da cevap vermiyor bu öksürük. Çünkü buradaki asıl mekanizma hava yollarındaki aşırı duyarlılık. Bu öksürüğü araştırmak lazım. Yani bunu ihmal etmemek lazım. Geçer dememek lazım. Aylarca sürebiliyor. Hastanın yaşam kalitesini maalesef olumsuz olarak etkiliyor. Bir göğüs uzmanının görmesi lazım. Eğer gerçekten bu şekilde bir aşırı duyarlılık öksürüğü varsa ona yönelik bazı tedavilerle bu öksürük tabii ki tedavi edilebilir. Yoksa çok uzuyor ve hakikaten hasta için zor olabiliyor.